מיינע ליבע און טייערע פריינט, איר הערט אן אויטארישע פראגראם מיט ליבשאפט פון פאריז. ביים מיקראפאן איז מיכאל פעלזענבאום. אין פאריז בליט די ליבע און פליט הארץ צו הארץ, ליד צו ליד, און דער טרוים וויינט און לאכט יעדן טאג, יעדע נאכט. אין פאריז, פרילינג צייט, קום צו פליען געשווינד אונז צעטאן זיך דער ווינט אויף די דעכער אין טרוים אין א נעסט אויפן בוים אין פאריז טאנצט דער ווינט אינעם פרילינג פאריז אין דער לופט שארף און זיס אין די פארקן און שענק אויף די גראז אויף די בענק אין פאריז. מיינע ליבע און טייערע דאמען און הערן, חבר'טעס און חברים, חשוב'ע פריינט, איך בין זיכער אז יעדער איינער פון אונז איז אפאר מאל אין זיין לעבן געהאט איבערגעלעבט א סיטואציע ווען טיף אין הארצן האסטו געהאפט אז די שווערע צייטן זענען שוין גאט צו דאנקן פארביי, נאר די רעאלקייט שטעלט דיך פאר אלץ נייע און נייע נסיונות, אויספרואוונגען, און ניט געקוקט אז ליטעראטור איז אוודאי ניט דאס זעלבע וואס דאס רעאלע לעבן, נאר איך גופא, איך פערזענליך, ביים ליינען אט דעם קאפיטל פון יאן לאזאר'ס נאוועלע, האב זיך געכאפט ביי א געפיל אז איך לעב איבער מיט די העלדן פון דער געשיכטע, פונקט ווי איך וואלט געווען איינער פון אירע אנטיילנעמער, און טאקע צום סאמע סוף פון דעם אפשניט האב איך אויסגערופן ביי זיך אין הארצן, יאן לאזאר און אדעליע לילעק, מאיגורו ראמא לעווערא אמיקסא, פון א הויכן דאך אין א טיפן גרוב. כ'בין געלעגן לעבן אדעליע און געדרימלט. זי איז אנטשלאפן געווארן אויף מיין ברוסט און געהאלטן מיך מיט ביידע הענט, ווי זי וואלט מורא געהאט אז איך וועל זי פארלאזן. איך בין געווען ממש אויסגעשעפט פון די אלע ניט אנגענעמע געשעענישן און אפילו ניט באמערקט ווי איך בין אנטשלאפן געווארן, נאר אין גיכן האט מיך אויפגעוועקט דאס אומגעדולדיגע קלאפן אין דער אריינגאנג טיר. ס'איז געווען פרי קאיאר, און איך האב נישט געקענט זיך פארשטעלן ווער דארף אדעליע אדער מיך אין אזא פריעריגער שעה. כ'האב זיך פאמעליך באפרייט פון אדעליע'ס הענט, אנגעצויגן אויף ס'גיך די הויזן און אויפגעמאכט דאס ריגל. ביי דער שוועל איז געשטאנען דער פראפעסאר סאראדזשא, אנגעטאן ווי אן אמת'ער רומענישער אינטעליגענט אין א שיינעם פראנצויזישן קאסטיום, א לאנגן מאנטל און א שיינעם טשעכישן שווארצער הוט. אין דער רעכטער האנט האט ער געהאלטן א שווערן געטאקטן שטעקן. אויפשטיין בין איך טאקע אויפגעשטאנען, אבער דערווייל זיך ניט אינגאנצן אויפגעוועקט. דער פראפעסאר סאראדזשא איז אריין אין קיך, באטראכט פון אלע זייטן די שלאפנדיגע אדעליע, און דערזען אז זי איז נאקעט, און מיט דער האנט געבעטן מיך ארויסגיין אינדרויסן. נו יא, האט ער א זאג געטאן ווי צו זיך אליין, ווי איז אדורך די נאכט? גוט, האב איך געענטפערט ווי פון א דרימל, גוט, די נאכט איז אדורך זייער גוט, ווי אלע פריערדיגע נעכט. וואס? איר ווילט זאגן אז נו, איר פארשטייט מיך, נו יא? כ'האב דאך געזאגט, ווי שטענדיג, אז ער איז געווען זייער צופרידן און גלייך אנטשלאפן געווארן, יא. הא-הא-הא! אדער איך בין שוין געווארן אן אלטער קאקער, אדער איך פארשטיי גארנישט אין דער מעדיצין בכלל און אין דער פרויען פסיכאלאגיע בפרט. ניין, זאגט מיר דעם אמת, וואס, זי האט געהאט חשק צו ליבע? נאך אלץ וואס זי האט נעכטן איבערגעלעבט? איך מיין אז איר האט זיך איינגערעדט א קינד אין בוך, פראפעסאר. איך בין דאך נישט קיין קינד און נישט קיין דמיונות טרייבער, איך זאג אייך אז אלץ איז געווען אין ארדענונג און אדעלע איז אנטשלאפן געווארן א צופרידענע. אך, זייט מיר מוחל, נאר אין מיינע צייטן עפעס אזוינס האט נישט געקענט זיין. אנטשולדיגט, ניטא פארוואס. איך קען גיין שלאפן א רגע, א רגע, א רגע. אה, ס'פארשטייט זיך אז איך בין געקומען אזוי פרי כדי צו זען ווי עס פילט זיך אדעלע, אבער. ס'איז דא נאך א סיבה דערויף, יא, זאגט שוין, ווייל קוים וואס איך שטיי אויף די פיס, איך וויל שלאפן, יא יא, גוט גוט גוט, איך וועל אייך זאגן, מיט א שעה צוריק איז געשטארבן אדעליע'ס מאן און גאר אזוי, הע, א שיינע ריינע כפרה, אוי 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 אוי, שעמט זיך, מען טאר ניט אזוי רעדן, אוי אנטשולדיגט. אוי, איר זענט גערעכט, איר פארשטייט, אוי, די נערוון, איר געפינט זיך אין זייער א קאמפליצירטער לאגע, אין עטליכע שעה ארום וועלן קומען די קרובים, איר קענט ניט בלייבן דא אין זייער הויז, ווייל מען וועט אייך פשוט דערהרגענען. יא, איך פארשטיי, אבער. פון דער צווייטער זייט קען איך ניט פארלאזן אדעליע אליין אן א השגחה, איר זענט גערעכט, איך פארשטיי אז זי האט אפגעטאן מיט זיך א מעשה נאר צוליב איר גרויסער ליבע צו אייך. הערט מיך אויס, הערט מיך אויס, מיין פארשלאג איז א פשוט'ער און א רעאלער. יא, זאגט. איר ווייסט דאך אז ביי די גוים באגראבט מען אויפן דריטן טאג נאכן שטארבן, הייסט עס אז דריי טעג וועט איר לעבן אין דער סאנאטאריע. איך וועל דערווייל זיצן דא לעבן אדעליע און אז ס'וועלן קומען די קרובים וועל איך זי איבערפירן אין דער סאנאטאריע און איר מאנ'ס גוף וועט מען גלייך ברענגען אהער אין הויז. יא. יא יא איר זענט גערעכט, צוויי מתים אין איין הויז וועט זיין איבער דער מאס. נו, יונגערמאן, אך יונגערמאנטשיק, איך בין אייך מקנא, איר זענט געזונט אן אייזן, אבער אויב אין אזא מצב קענט איר זיך וויצלען, הע, א ברירה האב איך דען? הע. אוי אוי אוי, מיר זענען אריין אין הויז, אדעלע איז געשטאנען ביי דער פליטע אין א היימישן כאלאטיקל און געקאכט. א גוט מארגן מאדאם אדעלע, האט געזאגט דער פראפעסאר סאראדזשא און האט זיך צוגערירט צום ראנד פון זיין הוט. א גוט מארגן הער פראפעסאר. א. איר. איך ווייס ניט ווי זאל איך עס אייך זאגן. איר דארפט מיר גארנישט זאגן, אנטשולדיגט, איך האב אלץ געהערט און איך בין מסכים מיט אייך. הער דאקטאר, זעצט זיך ביטע צום טיש, די קאווע איז שוין גרייט. און דו, מיין טייערער, וואס שטייסטו ווי א יונגער פאץ פארטראכט? זעץ זיך צום טיש, און דו, מיין טייערער, איך וועל עסן שפעטער מיט דיר אין דער סאנאטאריע. זייט מיר מוחל, איך מוז גיין אויפוועקן די קינדער. זאג מיין קינד, דערצייל מיין ליבער, ביסט פארטרויערט אן א סיבה? ווען איך זע פארוועלקטע בלומען, ווערט מיין הארץ אין צער צערונען. גרינע בלעטער, געלע בלומען, גרינע בלעטער, געלע בלומען, גרינע בלעטער, געלע בלומען, ביי דיין נעפל ברונעם, כ'שטיי ביי סעטער אין דער זייט. אויף מיר זענען נאענט ווייט אינעם גלגול פון דער צייט, געלע בלעטער, זיסע טרוימען, געלע בלעטער, זיסע טרוימען. געלע בלעטער, זיסע טרוימען, קאלטער ווינט צעזייט די זוימען פון אמאליגע געפיל. אוי, דו נאכט זאלסט מיך איינהילן אינעם ליד פון אסיען גריל. מאמע אויף מדוכנה לומיה, מאמע אויף מדוכנה לומיה, מאמע אויף מדוכנה לומיה, טאג און נאכט שטיי לעבן ברונעם, מארגן טוי באטראפט די בלומען. אין מיינע ליבע כ'ווער צערונען בלעטער געלע, בלעטער שטומע. מיינע ליבע דאמען און הערן, די דריי טעג פאר אדעליע מאנס לוויה האבן זיך געצויגן ווי לאנגווייליגע יארן. אדעליע איז געלעגן אין א פאלאטע לעבן מיין צימער. פון צייט צו צייט פלעגט זי פארלאזן די סאנאטאריע און לויפן אהיים צו די קינדער און אנגעקומענע קרובים, אבער יעדע נאכט איז זי געשלאפן מיט מיר, א מידע, א שטילע, און אביסל ווי פארטשאדעט. איך האב זייער אפט געשמועסט מיט דעם פראפעסאר סאראדזשא און ער האט געהאלטן אין איין אנטציקט צו זיין פון אדעליע'ס שטארקן כאראקטער. נאך דער לוויה איז זי געבליבן זיצן אינדערהיים מיט די קרובים און פריינט, ווי דער שטייגער ביי די גוים איז, מען האט געטרונקן און געגעסן און דערמאנט דעם פארשטארבענעם, און מען האט זיך אנגעשיכורט און מען האט געזונגען און געוויינט מיט שיכורע טרערן. דער פראפעסאר סאראדזשא איז געווען די גאנצע צייט לעבן אדעליע, און ביינאכט האבן זיי זיך אומגעקערט אין דער סאנאטאריע. אדעליע איז געווען גוט אונטערגעשאסן, אבער ניט אנטשלאפן געווארן ביז זי האט ניט באקומען דאס, וואס זי האט געוואלט. גאנץ פרי איז זי געלאפן צו זיך אינדערהיים און זיך אומגעקערט שפעט אין אוונט. זי האט געטראגן שווארצע קליידער און א גרויסע פאטשיילע איבערן שטערן-שיס, ממש ביז די אקסלן, איך מיין אז מ'זאל ניט זען דעם פורפור-פאס אויף איר האלז. ווען אדעלע איז אריין אינעם צימער האב איך תיכף פארשטאנען אז ס'ווארט אויף מיר א ניט קיין פשוט'ער געשפרעך וכך היה. מיין טייערער האט אנגעהויבן אדעלע און ארויפגעלייגט אירע הענט אויף מיינע אקסלען. איך פארשטיי אז דו דארפסט זיך אומקערן אהיים, איך ווייס, איך ווייס עס און איך פארשטיי דיך, יא מיין אוצר, איך מוז פארן ווייל איך האב זייער פיל צו טון אינדערהיים, דו ביסט גערעכט, איז פאר געזונטערהייט און קום געזונטערהייט, איך וועל אויף דיר ווארטן א חודש, חודש, צוויי חדשים, צוויי חדשים, א האלב יאר! אדעלע האט זיך צעוויינט, אבער באלד זיך גענומען אין די הענט, דו זאלסט ניט מיינען, איך בין א שטארקער מענטש, אמת, א פשוטע פויערטע, ניט קיין געלערנטע ווי דו, אבער דו זעסט דאך, איך בין דורשטיג צום לערנען און כאפ אלץ איינס און צוויי, געלערנטע, ניט געלערנטע, דאס מאכט ניט אויס, וויכטיג איז אז דו ביסט א גוטער מענטש, איך האב דיך ליב, און דאס איז פאר מיר גענוג. די נאכט איז אדורך ווי אין א חלום. אינדערפרי בין איך געגאנגען צו דער סטאנציע און אדעלע איז געשטאנען אויפן פעראן ביז די באן איז אריינגעפארן אינעם בארג טונעל. אינדערהיים האט אויף מיר געווארט א פאק חשבונות. און א בילדן אומזיסטיגע צרות. ניין, איר זאלט נישט מיינען עפעס שלעכטס, ניין, די באבע, דאס געוועזענע ווייב, די געוועזענע ווייב און קינדער זענען גאט צו דאנקען געווען געזונט, די אומזיסטיגע צרות זענען געקומען אומגעריכט און פון א מקום וואס איך האב פון אים שוין געהאט פארגעסן. בערך מיט א יאר צוריק האב איך געשפילט אויף עפעס א חתונה און דארטן זיך באקענט מיט א מיידל וואס אויף איר שטערן האט געברענט אן אויפשריפט א קורבה שבקורבה און זי האט מיך טאקע ניט געלאזט צורו ביז זי האט מיך ניט ארויפגעלייגט אויף זיך, וואס קען איך אייך זאגן? איך בין געווען א געגעטער און בכלל ניט געהאט קיין טבע אפצוזאגן די פרויען, געמאכט און גלייך פארגעסן, אבער דאס מיידל האט מיך ניט פארגעסן, און גלייך ווי איך האב זיך אומגעקערט פון רומעניע האט זי מיר אנגעקלונגען און באגריסט מיט א ניי געבוירענעם זון. א גאט מיינער, נאר דאס האט מיר געפעלט. מיר זענען געווען באקאנט נאר איין טאג, אפילו ניט קיין טאג, נאר אפאר שעה, און דא נאט אייך א מתנה. באין ברירה האב איך מסכים געווען צו טרעפן זיך מיטן מיידל, כאטש כ'האב אפילו נישט געקענט איר נאמען, און ניט געקענט ווי אזוי, ניט געדענקט ווי אזוי זי זעט אויס. בין געזעסן אין א קאפיטעריע ביי דער ווייטער זייט מיטן פנים צו דער טיר און פרובירט צו טרעפן וועלכע פון די יונגע פרויען איז מיינע. אויף חידושים האב איך זי תיכף דערקענט ווייל זי איז ניט פויל געווען. צוקומען מיטן קינד אין א וויגעלע. דער געשפרעך צווישן אונז האט זיך ניט געקלעפט, ווייל איך האב נישט געוואוסט וואס וויל זי פון מיר, אבער עס האט זיך אויסגעקלארט אז חוץ געלט פארן קינד דארף זי גארנישט. א חבר האט זי, א גוטע ארבעט האט זי, א קינד האט זי, אבער געלט איז דאך אזא אזא סחורה וואס קיינמאל קלעקט נישט. גוט, געלט זאל זיין געלט. כ'האב א קיש געטאן דאס קינד, אריינגעלייגט אין זיין וויגעלע א קאנווערט מיט אפאר טויזנט מעות און באלד זיך געזעגנט. צום באדויערן האב איך ווידער פארגעסן צו פרעגן ביים מיידל ווי איז איר נאמען און ווי הייסט דאס קינד. נאר גוטע בשורות, מיינע ליבע און טייערע פריינט, ביז מארגן, מיט ליבשאפט פון פאריז. פאריז בליט די ליבע און פליט הארץ צו הארץ, ליד צו ליד, און דער טרוים וויינט און לאכט יעדן טאג, יעדע נאכט אין פאריז. פרילינג צייט קומט צו פליען געשווינד און ס'צעטאנצט זיך דער ווינט אויף די דעכער אין טרוים אין א נעסט אויפן בוים אין פאריז טאנצט דער ווינט אינעם פרילינג פאריז אין דער לופט שארף און זיס אין די פארקן און שענק אויף די גראז אויף די בענק אין פאריז און די זון קוקט מיט שמייכל אריין אין א גלעזעלע וויין און צושפילט זיך און טאנצט אויף די געסלעך אין גלאנץ פון פאריז א שפאציר האנט אין האנט און די הערצער ביינאנד און געבליבן ער איז אלץ דער זעלבער פאריז אין קאפע אויפן בארג מאנפארנאס גלייך. איר האט הערשט געהערט אן אריגינעלע פראגראם פון ראדיא אידיש פורטוס. איר קענט געפינען די פריערדיגע אוידיציעס און אנדערע פראגראמען פון אונזער ראדיא אויף פאדקעסט. קלאפט נאר ראדיא אידיש פורטוס אינעם זוך-פענסטער פון אייער פאדקעסט באזארגער און איר וועט זען אלע בנמצא אוידיציעס. אידיש פורטוס איז אן אומאפהענגיקע קולטורעלע ארגאניזאציע וואס רעכנט זיך נאר אויף דער שטיצע פון אירע מיטגלידער און נדבנים. איר קענט אויך העלפן פארשפרייטן אונזער קולטור. גייט איבער צו אונזער וועב-ארט www דאט אידישפורטוס דאט ארג, www yiddlshpourtous דאט ארג. דארט וועט איר זען ווי אזוי דאס טון און אסאך צו לייענען. האט הנאה.